أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا نبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها المسلم، يا أيها المسلمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Gran ni'ma de Rabbul Alamin, ki ankor enn fwa dan nou lavi, finn akord nou lemwa Muharram. Lemwa Muharram, se enn mwa ranpli avek benediksion. Dayer, li bon ki nou kone ki sel relizion o mond, sel relizion o mond, ki so koumansman lane koumans avek tristes e so lane terminn avek tristes. Lislam, din al-Islam. Nou koumans avek levennman Muharram, setadir sakrifis de Imam Hussein. E nou terminn avek levennman de Ibrahim alayhi salam, ki ti bizin sakrifie so garson, Ismail alayhi salam. Lislam, se enn relizion ki ansegn nou pou sakrifie. Allah Ta'ala dir dan Soura Mulk: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Sertennman, nou finn avoy zot lor later, nou finn kre mawt kom enn tes pou zot, pou determine kisannla ki meyer parmi zot atraver zot bann aksion. وهو العزيز الغفور, e Allah Ta'ala konn tou kiksoz. Pa pou kapav kasiet nanye. Donk, nou pe viv dan enn zaman la, kot fitna finn fer raz partou. Ki kalite fitna? Mintnan, kan insan pe ale fer lanpran dan masjid, ena sertin dimoun dir bid'a. Servi gran, gran term, bid'a, enn mo arab. Kestion ki mo poze mintnan a lodians ki la, ki vedir bid'a? ما معنى بدعة؟ Ki vedir bid'a? Nou dir bid'a, bid'a, bid'a. Mizilman dan lil Moris, ena enn misconception. Zot tann koumsa, zot konpran koumsa, zot koz koumsa. Mizilman dan lil Moris koumsa. Nou tann tigit, nou konpran bien tigit, nou koz boukou. Lalang arab, lalang arab, se enn lang ranpli, bien ranpli. Ki vedir ranpli? Par exanp, mo dir ou, bann zenn ki la, dan lekol madrasa, mo dir surban. Surban, tou pou kone vedir serpan. Sa mo surban la, li dekrir serpan la, ki grander li ete, ki groser li ete. Dan lalang arab, ena apepre 70 mo pou dekrir serpan. 70 mo. Kan latet la gro, kouma nou dir? Kan lekor la tipti, kouma nou dir? Kan ena boukou venin, kouma nou dir? Ainsi de suite. Donk, dimoun dir, kan pe fer majlis, khatam, mo topik azordi se khatam. Boukou dimoun dir, kifer fer sa? Bid'a, pena drwa. Avoy salatu salam lor Nabi sallallahu alayhi wa sallam, bid'a. Aret fer kouma Nasara, bann kreol, bid'a. Kifer bid'a? Bann la dir pena dan Koran. Donn enn ayat ki dir fer sa. Oubien dan laplipar de ka, donn enn hadis. La kan nou koz hadis, selman Sahih Bukhari, selman Sahih Muslim. Donn hadis ki dir fer sa. Oh, mo bann frer, ena ayat Koran, ena hadis. Me li bon pou nou kone, apart ayat Koran, apart hadis, ena lezot kiksoz. Ena ki apel ijma, ena qiyas. Ki vedir